Okay. Okay, good evening everyone. Good evening sa lahat ng nasa kanilang mga tahanan, lahat ng mga nanonood, lahat ng mga nakipag-participate sa topic review sa gabi ito. Ating binabati ang bawat isa at pagpalain tayo ng Panginoon ng masaganang gabi at we pray na sa oras na ito mga kapatid ay muli tayong mapalakas ang ating spiritual na buhay sa pamamagitan ng mga salita ng Panginoon. Amen? At bago tayo mag-umpisa mga kapatid ay hilingin natin ang presensya at ng kapangyarihan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang espiritu at panalangin. At aking tawagin si Duchess para tayo ay para siya yung manguna no, sa ating panalangin sa oras na ito. Duchess? Good evening, everyone. So let's pray nga, Rod, before tayo start. Let's pray. Father God in heaven, Lord, we praise you, we glorify you, O God. Thank you for this time po, O God, na we have given us this opportunity na naman na mapag-usapan po ang iyong word. Kat pag-pray ko, O God, each and every one of us is ma-filled ng Holy Spirit and wisdom as well po, O God. And I also pray po, God, for good internet connection para po magkaintindihan po ang bawat isa. Maraming salamat po, O God. We want to say we love you, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay. Aking pinapakilala sa inyo yung mga panelist po natin, no, yung mga makakasama po natin sa gabing ito. Paki-flash yung mga Precious. Okay, so welcome again, Duchess. Invite mo kablawam dagiti viewers natin ken dagiti kakadwa tayo. Let us welcome everyone. Good evening nganin kakabsat ket adanak man ito yan nga sangoyo pagsasaritaan digiti sa ti Apo ket awisen kayo nga ag-tune in until the end tapno sang kami sa tayo nga ag-learn iti ipaano kanya tayo ni God. Silang. God bless everyone. Okay. May Ann? Naimbag nga rabi iyo amin, dagayem ken kakabsat, ket ati kami manen nga i-topic ni iti Ephesians 1:5, ket maawis kay nga rod amin nga ilipas tay dito nga topic review tapno iti kasta ket mas mamamo tay pay iti kinasasino ni Jesucristo ken no ana talaga iti dapat nga obraen ti maysa nga pudno nga anak iti Dios. Diyalaeng kakabsat. Okay, ni Princess. Good evening, kakabsat ken kagayem nga adagta FB Live tatta. Kaya kuyo ganda kami garod nga mang-review ka dito topic ni talaga ita. Tapnon agsang kamay sa kayo talaga nga ag-learn pa more talaga deeply ken ni God. Good evening. Okay, Shane. Good evening everyone, especially kadagiti agbuybuya man itan ket DJ nga rod kasla kadagiti imbaga ti kakabsat. I-welcome da kayo ket sapay kumatas sang kami sa tayo nga aglearn iti sasauman ni Gaden ita nga rabii ken sapay tapalpasen tayo detoy ket stay tayo until nga malpat. DJ lang, God bless you all. Okay, and I'm your Kuya Pet at your service facilitator. Okay, welcome everyone again. Dagiti kapamilya tayo wenno dagiti kadwa tayo ti balbalay kakabsat. Imbitaren ta ida nga sumali makipag-join dating topic review
agsipod ta digiti ket mensahe ti Dios nga aggapo mismo kanya na. So inaramat na kami lang nyo. Dagiti kakadwa tayo nga panelist. So inaramat na kami laeng nga mangiyepkas kada kayo iti mensahe ti Dios kadatay amin itat nga gundaway. Ket thank you again and ti pagsasalitaan tayo data dati topic tayo data predestined, no? Ibalik mo din ko. Predestined to do God's will. Mamasarakan tayo ito Ephesians 1 verse 5. Nga kuna na dito ay ingkadengen ti Diyos babaen ken Jesucristo pagbalinan na tayong anak na. Dahito iti pagayatan ken panggep na. So aglikaw dito kakabsat when no adawen tayo ditoy nga verse dagiti challenges ken dagiti realidad iti may isang pudno nya nga may isang Kristiyano pudno nga imawat ken Jesucristo. So ano ba ti pagrebingan no? Ingkedeng ti Dios sa babaen ken Jesucristo pagbalinan na tayo nga anak na. So no nagbalin tayo nga anak na anangarod dagiti pagrebingan tayo nga aramiden agsipod ta daytoy nga rod ti pagayatan ken panggep ti Dios kada tayo. So umuna nga kwa digiti challenge kakabsat nga pagsasalitaan tayo umuna nga punto akas anak ti Dios masapul nga agbiag apudpudno nga anak na. Pudno nga hentil tayo ngem usanen tayo daytoy awagas tapno may ayumet laeng ti Dios Ama. Anya nga rod dagiti banag masapul mo nga obraen. Tapnon kanayon met laeng may ayo ti Apo bayat ti inka panangaramid iti pagayatan na. So wagan tayo nga rod ni Duchess ta iso ti umunang yebkas no ti revelasyon ti Dios iti biag na. Welcome again, Duchess. Thank you, Kuya. Good evening again, everyone. Ket kuna na kami iti question na ket anya nga rod dagiti banag masapul mo obraen tapno kanayon mo metlaeng nga may ayo iti Apo bayat iti panagaramid iti pag-eeten na. So talaga no pudno nga inawat mo ni Jesucristo agbalin kan nga anak iti Dios ket kuna nang rod itoy anya nga rod dagiti banag nga masapul mo obraen. So nukit kita kat while doing His will nga mamomold talaga di character. So napa-question na iti self ko, how is my attitude or character towards God? How am I showing them that I am a child of God? So I need to show them the light that I receive, show them how He changed my life by sharing them the love of God. Kasi hindi na nga ma-encourage pa more and more pakitam talaga di jay. Kasi nungod kita while growing in the ministry ket makikitak talaga di si character nga imomold na kinyak ada di si wawar na nga dapat kailangan katikaten and to be a good model to others. So ayun. But I know that there will be a lot of obstacles, especially nga we have this DJ problem nga we have this own freedom, free will. Nga I know that sometimes sa decision nga maubra tayo i-make sure lang dapat nga hanga mapagtaran DJ relationship taken ni God ken DJ will na ken I believe met nga ti word of God ket powerful nga manggayad kanya tayo. That's why we need to maintain our relationship with Him nga hantay kasi no ma-maintain di relationship talaga ket hangamin no nga ma-fall iti mga temptations kazay. So I need to live as a child of God. DJ Duchess in this world kundi Duchess in Christ. So dito lang kakabsat. Okay, thank you, Duchess. So importante kakabsatan niya nga ti panagbiag tayo bilang may isang Kristiyano ket may pakita dati kinatao niya hang kinatao tayo ti lubong
no dedicate kinatao tayo, babae iti relasyon tayo ken ni Apo Dios. Okay? So, aywan tayo nga ni ading princess para i-encourage na tayo. Sige, good evening. Excuse me, kakabsat. So, good evening. Good evening, kadatayuan aminin, kakabsat. So, EJ met, EJ talaga, mula na pelang nga sentence nga kunan ng akas anak ti Diyos, masapul nga agbiag apudpudlo nga anak na. So, dati habang agmed-meditate na gamin ket, like, anan, adat sumsumrek iti mind ko, no, i-question ko iti self ko if iti balay ko takit agbiabiyag nakba akas mesa nga pudpudno nga anak talaga iti Diyos. So kasang question ko tatay iti self ko ket ti answer ko sa talaga ket medyo adali di half talaga. Hanpi nga kadji nga fully nga pudpudno iti pinagbiag ko akas anak na talaga kasi di met nga adda pala di instances talaga iti life ko nga more on agre-rely na talaga iti own ko pelaeng nga mas hangkong may acknowledge ka na yun talaga ni God akas ama kasi ba nga iti nga adaan tayo iti free will so nga iti nga free will tayo daddo magamin ket iti nga free will ko daddo magamin ket medyo matetik kung makaskas mababusok ba kasjay iso nga dapat gayam nga akas mesa talaga nga anak iti Diyos nga naadaan anak iti chance nga agbalin nga mesa nga anak iti Diyos ket dapat hangko i-waste ni jay dapat ket agbiag na nga pudpudno nga anak na kendit excuse me ken eta anya nga rod dagiti banag nga masapul nga obraen tapnon kanayon met naeng amay ayo ti apo bay tiin ka panagaramit pagayatan na. So asang nagkitak met dito nga nag-reveal met kanya tatay nga be godly kunak dito gamin kakabsat nga maging godly dapat is lang kasi being godly gamin nga kasi lang adadji amin bagiging well mannered bagiging ag-obey talaga iti osto iti han talaga nga half lang obedience kadji pa nga isut nakitak dito nga isulat need ko talaga nga obraen tapnon may ayok talaga ni God tapnon met adda iti tapnon may isublik met iti panakabayad talaga di basbasol ko nga di ba nga akas mesa talaga nga pudnong anak talaga ni God akas mesa nga anak talaga iti Diyos and ket dapat maging godly na talaga haan nga di imbaga garo ti kabsat tayo nga ni Duchess nga haan dapat nga aglive talaga di dati nga old self and no diket aglive talaga ka di new self nga inted talaga ni God di lang met kanya kabsat. Okay? Thank you, Princess. So, hindi talaga palampasin o sayangin yung pagkakataon na habang tayo ay nabubuhay tayo sa relasyon natin sa Panginoon. Okay? Awagan tayo nga rod ni Shane para i-encourage tayo. Sige, kakabsat. Good evening ulit. So, Shakmet kadati challenge number 1. So, kahit comment la iba sa DJ. First nga sentence dito nga kuna nga riket akas anak ti Dios masapol nga agbiag apudpudno nga anak na kunana. So deti met habang nga meditate ket DJ na realize ko met lang DJ kasla kuma ti relationship wenno connection ti mesa nga parent ken iti anak na no kaslang kuma iti world kaslang kasya like for example siya tapos ti parents ko kasya nga visible talaga nga anak da kasla for example ko no when it comes to physical traits or rupa syempre no mostly gamin ket di ba no parent mo kasjay tapos anak na ket ay karkarupam kaslang automatic ken kasi syempre isut mama wenno isut papa isu nga nakita dito kakabsat nga DJ nga no sino talaga iti anak, sino iti parent, ket visible deti relationship da nga, tekas lang anak mo kaslang kasjay. So, nakita met nga kasjay met ken ni God, gayam nga, haan nga mabalin nga anak-nak ni God, tapos haan met gayam nga visible nga anak-nak ni God. Iso nga, di jay usto de imbaga iti kakabsat tayo gagayam ken kakabsat nga,
dapat ket DJ life ko ket mai-display iti as anak ni God nga talaga haan nga dapat ket malasin iti sabali nga tao nga ay anak ni God isuna isumet lang nga kas iti ubraen na kas lang ka siya for example. Tapos di question na anya nga rod dagiti banag ang masapol mo nga ubraen tapnon kanayon met laeng maayayo ti Apo bayat ti inka panagaramid ti pagayatan na. So timet la nakita dito kakabsat ket in-connect ko ulit kadigiti experience ko ti parents ko kasjay na obedience lang talaga kasi dijay kadigiti na learn ko met yung pinagdakkel ko dagiti correction damit kenya ti parents ko I mean ket haanda talaga nga unay i-value ti any materials or urean na nga maited kanya da basta agubing nga nasaya at ket kanya da ket kaslam happy dan kasjay. So isumet iti nakita ken ni God kakabsat nga basta agub-ubay nak lang ket ma-please isunan. Isu nga dijay nga dapat ket iti life kumet in obedience dapat iti will na kanya na lang and DJ i-display ko talaga iti life ko nga akas anak ni God. DJ met lang kanya kakabsat. Well, thank you, Shane, no? So nga napaka-importante talaga DJ expression, no? Iti relationship natin ken ni God. Kasi gusto niya, DJ relationship iti family. Pagsarmingan tayo ngamin, dito nga relasyon tayo iti Diyos, no? Di closeness ba? Di ba? So ano close tayo ti kwa tayo, DJ relationship, the way nga kwa tayo, fellowship kada kwa, ganun din ni God. Okay? So, awakan tayo with karod ni Marian. Bayan? Good evening, kakabsat. So, kanyak metket, DJ, no anya ba iti dapat kong anya ba dagiti banag nga masapul ko nga ubraen tapno kanayon metlaeng may ayo iti Apo kanyak. So, DJ nga rod ko na itatay nga dati first sentence na iti challenge nga kasmesa nga anak iti Diyos masapul nga agbiag anapudno nga anak na. So kasanunak ba nga agbiag na napudno nga anak na. So tinakitak met iti kakabsat ken gagayem ket DJ nga agtrasnak lang ken agubay iti pagayatan na ken DJ nga rod ko na ti speaker tay iti Wednesday ada ti problema DJ free will. So ano ba ti kailangan nga obraen ka iti nga free will tapno iti kasta ket hanya isot maging hirans wenno maging laped tapno maubrak ti pagayatan iti Dios. So, tin-reveal kanyak ni God, ket kailangan nga i-surrender daytoy. Kasi until nga han ko iso na nga ma-surrender, han ko met kaya nga obraen ti ag-trust ken obey. Ken ni God, kasi adala tari iti tendencies na nga, Lord, kayat kot ag-obey ken ka, no ure kun kunak nga kasyay, ngem no han ko met nga kayat nga i-surrender, di nga free will. Narigat, kasi di nga ron nga han ko met kaya so na obraen in my own strength when no wisdom, when iti bukod nga abilidad. No di ket kailangan nga ititulong iti Diyos nga iso na iti agwork talaga kanya kasi ken DJ pa nga amamwek nga talaga nga nalaing iso na kasi DJ nga rod ko na iti mesa nga book study nga is study mi kakabsat yung spiritual authority nga no amamo talaga DJ authority ni Gaden hanga narigat ti obey kanya na when hanga burden kanyak iti mangobey when mang follow iti will na ano ba DJ will na nga kan kanay nang ano ba DJ command na nga last na nga inbaga kan kadagi disciple nga naipasa kanya the great commission which is the go and make disciple in order nga maubrak DJ ken maibiyag ko DJ biyag ko akas mesa nga anak iti Dios ket hanak dapat nga agreklamo na inak ag-share ti gospel even though ada dagiti opposition when the persecutions nga na-encounter along the way. Dapat adala ta iti faith ko that God will work, nga ag-work ni God, iti panagbiag ko. Nga ijay pa nga mas umuneg pa iti pamatik. Ken kuana ken panagayat ko ken kuana. So, siya lang kakabsat. Okay. Thank you, Mary Ann. No? May Ann? So, DJ Kakabsat, iti challenge number 1,
no ano dagiti dapat tayo nga obrayan tapno may ayo ti Dios kada tayo. Siyempre, DJ closeness niya no hanggang nga close ken ni God adayo ti relationship mo. So nga ti may isang ako challenge DJ once nga close kay ken ni God aday ti conversation iso digiti fellowship. Hindi pwedeng nga mag-close kayo yung isang halimbawa kahit tao na kwa close mo lang siya pag linggo lang, mga ganon. Tapos pagkausapin na ng kwan na Monday to Saturday, di mo man lang kinakausap. So parang ganon kay God, no? Na gusto ng ang Diyos para matuwa naman sa atin, kinakausap natin siya. O kinakausap natin siya sa pamamagitan ng Bible kasi God speak to us through the Bible. So hindi pwedeng prayer din lang, no? Dapat two-way conversation 'yan, no? Nakikipag-usap tayo sa kanya at tayo ay nakikinig sa kanya at kung yung yung instruction ni God, yun yung gagawin natin. Okay? So, challenge number 2. Ni Jesus ket nasantuan ken nalinteg. Isu na ti perpekto nga ulidan tayo. Kasanom nga ramiden, no? Kasanom nga aramaten ni Jesus nga ulidan mo bayat ti panagaramid mo iti pagayatan ti Dios. Wenno adda ka di pailaing dagiti na inlubungan nga ulidan mo. Paki-explain man dagitoy no kasano tayo nga kuno ma-encourage ay bakmanen ni kuan ni Princess para yung sa tumuna nga kuan niya ag-share. Good evening manen kakabsat. Eti challenge number 2 tayo nga ni Jesus ket nasantuan ken nalinteg so na iti perfecto nga ulidan tayo kasanom nga nararamaten ni Jesus nga ulidan mo bayat iti panagaramid iti pagayatan ti Dios. So kasang habang i-meditate ko talaga ket deti ba nga agbiag akas ken Jesucristo gamin kas deti challenge number 2 na dapat ket agbiagak akas di pinagbiag met talaga ni Jesus Christ ba. Ngem no kita gamin dati ket no ni God iti example ko ti pinagbiag ket dapat perfect kasi ni Jesus Christ gamin ket no kita gamin kakabsat ket perfect ni Jesus Christ kasalang iti ba awan iti bahid iti sinna awan bahid iti anyaman talaga kanya nang nga nag-perfect iso na talaga kasi ket napa-question nak meditate self ko if kayak ba nga like tuladen DJ kayak matuladen sa identity talaga ni Jesus Christ kapag pagiging perfect. Ket na naktatay na pa nga salang jak kaya kasi di ba no kikitaan tayo gamin talaga kakabsat nagado talaga di temptations ba nagado talaga temptation iti lubong nga mapaspasaran ngay may of offer iso ti reason kadto makanyak nga aprihanak makabagbiag akas ken ni Jesus Christ. Ngem DJ ba nga ako nagaro DJ speaker tayo idilas talaga nga Wednesday nga God is perfect and He made us perfect nga talaga gamin. Iso nga dating han talaga narigat ti agbalin nga perfect, han talaga narigat ti like tuladan no kasano nga nagbiag ni Jesus Christ if naka-fully surrendered na talaga kanya na dapat gayam ket maikat amin talaga nga like nga baggages nga naka nabakbakatek ban tapnon DJ garod tapnon maubrak tapnon ma-imitate ko talaga ni Jesus Christ kan DJ pray question number 2 na wenno adadag ka didek lain dagitin na inlubungan nga ulidan mo tatay meditate ko deti kakabsat gamin ket nag-uneg gamin at word nga ulidan kunana dito so nga medyo jak tatay makuan ngem DJ ba nga ba DJ sometimes nga makapa kanya kitty world so na lang tatay timo na nga simeti panunod ko ket ti internet ba nga daddu maket isu iti mesa nga i-offer talaga araraanan o susaran iti kalaban or iti lubong iti internet tapnon mas kasanjo ma-influence kasi pa mang-influence talaga kanya kasi ket dapat gayam ket nga isu iti tuladek no anaman digid makikitak talaga iti world hanga dapat nga no anati inbaga ti internet hanga dapat nga isu tuladek dapat iti tuladek talaga ket
ni Jesus Christ. Iso nga, nga tinakita met nga application ko kakabsat, dapat talaga nilang Jesus Christ iti focus ko. Iso talaga iti center talaga iti life ko. Tapnon haanak na di maalilaw talaga no anaman ti if offer talaga iti lubong. Di lang met kanya kakabsat. Okay. Thank you, Princess. Mhm. So, ulitan na niya. Oo, medyo pangamin niya. No, hangga typical nga Ilocano kaya no, deti kang kanayon nga mangig ngamin deti ulitan eh. O, modelo, no? Pagibasaran, no? Ano pagibasaran ti biyag mo? Ano yung lubungan ba? When no Neso Kristo. So, ti may isang Kristiyano talaga, ti ulidan, iti biyag, iti may isang Kristiyano, ket ni Kristo laeng. Awan kadagiten yaman nga banag dito lubong niya. Sige. Wagin tayo mit ngarod ni Shane. Ilaw-lawag mo man dito Shane. Sige kakabsat. So, challenge number 2 met kanya ket DJ na-explain met nga nasaya at ni Princess J pati kanya met na anak DJ about ti kasla iyas assess ko met ti bagbagi ket tas i-compare ko ken ni Christ ket nga perfect kasana kad adayo ngem DJ nga rod nga pinagbalin na nga perfect kas lang kas J ba J naawatak met ka DJ anan Princess nga isu kumamet iti i-share ko ngem in addition ka DJ kakabsat ket Timet nakitak dito ket lalo DJ question nga kunana kasanom nga aramaten ni Jesus nga ulidan mo bayat ti panangaramid mo iti pagayatan ti Dios kunana. So detoy nga true talaga dagiti malelearn ko about ken ni Jesus through quiet time dagiti pinagbasbasak no iti Bible. Talaga nga ma-inspire na met no dagiti mabasbasak about ti sa life na ba ti lifestyle na idinagbiag ko na ito'y world ti the way nga nag-disciple isuna iti tattao kasjay nga full of compassion talaga nga filled with love kaslang ba awan iti pilpilyan na nga tattao kaslang ti kasla ba ti nag-wide iti love na para iti amin nga kasakayat na i-disciple amin isuda kasla ko makasjay which is isu talaga met iti nakita nga ilalak ko nga quality ni Jesus Christ kakabsat DJ ba ag-disciple na ag-share na pa iti gospel with love anak ba agpilpili iti tao kahit ko ba nga sharean iti amin lang kasi for example tapos dati last nga question met kakabsat dati kunana when no adda kadi kay laeng dagiti na inlubungan nga ulidan mo when no te kasta sursurote nga worldly for example kuma siya met kakabsat ket iyas assess ko met iti bagbagi ket adumet pe laeng lalo ti imbaga nga ti kabsat tayo nga internet kasjay met kanya kakabsat nga adu talaga iti makita idjay lalo iti principles nga ti adda ko iti principle nga makita mga kastoy dapat iti life kastoy ay nagmayat tapos maananak ton matempt na tumeten nga kaya't ko imitate ti kastoy tapos worldly gayam which is haan nga in accordance iti will ni God. So in general met lang kakabsat iti na learn ko kadeti challenge number 2 or iti challenge met ni God kanya kadeti number 2 ket DJ talagang surrender my life also met. Tapnon ti kasjay ket ma-reach ko DJ pagiging perfect or pagiging Christ-like na quality ni Christ, especially ti na ibaga sa nga disciple making. And DJ, ma-learn ko dapat nga i-guard iti pusok iti anyaman nga sursurute nga principle pe lang iti world when no DJ makamundo nga principle. So DJ met lang kanya kakat. Okay. Thank you, Shane. Thank you. So, may isang ako dyan nakita ket DJ surrendered, ano? Nung amin mo may surrender DJ pagbagim ket, you cannot live a life like Christ. You cannot follow Christ. Isong it takes total surrender. Okay? Ni Duchess. Sige, shakmet kakabsat. Dati challenge number 2. Kuna na kami itiket. Kasanom
nga aramatin ni Jesus nga ulidan mo bayat iti panangaramid mo iti pagayatan iti Diyos. So akas mesa nga nangawat ken Jesucristo talaga ket dapat agbiag nakon ni Jesus Christen kasi create nak ni God. So adamot kinya di characteristic dapat ni God nga I should live like him kazay. Kasi ayun nga DJ topic tay iti Wednesday nga kinunana ket Christ is perfect and we are also made perfect. So ni Christ ket perfect so dataymat ket perfect dapat. So dapat nga sa pusok ba detoy nga DJ ba ag perfect na iti lubong ko makaji agpaano ti papintas kasta kasi ko mo or ti pang physical kundi DJ spiritual ko nga kasi kunana iti topic ti Wednesday that is the finished work of our Lord Jesus Christ. So hangko ba nga i-waste ti opportunity kasi ada opportunity na aglive na akas ni Jesus Christ so hangko nga saysayangin kasi ada di privilege ko ba. So I need to be a role model to others. Kailangan nga siya kat maging role model iti sa bali tap na ma-encourage damot nga i-follow ni Jesus Christ kasi lang kumasyak iti instrument ni God kazay ken di topic ti idi Sunday no nagdingig kayo kaabsat ko na namin idzeket datay ket extension iti life ni God. So ada dapat iti responsibilidad ko nga ubraen hangko dapat nga baybayan na i-prioritize ko talaga ni God and di baga di kaabsat nga ni Shane nga i-surrender talaga ti life kasi no once nga surrendered life talaga ket natural amin ti pinag-flow ti obraen iti pagayatan na. Hindi lang kakabsat. Okay, thank you, Duchess. Yeah. So, papantayon, kendi ko Mayan. Ilaw-lawag mo man, Mayan. Dating na challenge number 2. So, DJ Met kanyak kakabsat no ana ba dagiti aramidek tapno ni Jesus ti agbalin nga example ko bayat ti panangaramid ko iti pagayatan na. So imbaga na nga rin iti first sentence na nga ni Jesus ket nasantuan ken nalinteg. So no kitak DJ kina-holy ni God ken compare ko DJ kat DJ ti attitude ko kumawon no digiti obra kas lang nakaad-ada yun ni God kumbaga. Yan DJ nga ko na iti first nga pagsasaritaan tayo nga inkadeng ti Diyos ti ababaen ken Hesukristo pinagbalin na tayo nga anak na. So inkadeng ni God ti jayen babaen ken ni Hesukristo na through Jesus Christ ket I am holy nga DJ dapat iti kailangan met nga i-claim iti inaldaw iti panagbiagon hanla nga inaldaw na dikit every second, every minute, every hour. Tapno iti kastakit nga talaga nga ti pumasok di jay rise ni Satan kanyak. Ken matulad ko talaga di jay example ni Christ kasi mabalin nga ado digiti ma-inject no ka iti mind nga agdadaw handa nga kastoy na ka adaman tinaobrak nga basolen yan di jay nga panunutek lang talaga ni Christ no sino anati inobrana that nga di jay daranan ket enough ken perfect ken more than enough nga nagbalin nakmet nga nasawan ken nalinteg iti imatang iti Diyosen. Isu ti dapat ko lang aramiden DJ no kasano DJ kumbagat no kumada ti arapaap ko iti biag. No kasano pinangpurso DJ nga i-reach when no maartap ko makasjay. Dapat kasi met iti pinangipursok no kasanok nga i-reach DJ holiness ni God iti biag ko. When holiness ni Jesus. Tapno iti kastaket masurot ko talaga iti example na nga balin nga holy ken nalinteg kasi di kumbaga nila nga qualification ni God kasi kung ano di word na di ba no one awan ti maka-enter iti kingdom ni God unless he is holy ko na so nga DJ iti dapat ko nga i-desire pa all the more iti panagbiag ko han ko talaga iso na sardengan until nga maubrak na talaga di jayen so until now ado pa lang digit flows ngem ay mamati nak nga God will
nga kan kanang latang agwo-work ni God nga through my daily quiet time ket everyday met nga adati claiming nga adati talaga transformation nga pasamak through His Word. So di laing kakabsat. Okay, praise the Lord, Mayan, no? Duchess, Shane, Kena, Princess, the challenge number 2. So nakita tayo di kakabsat no aping no aping agbalin tayo nga ulidan ni Hesus Kristo iti panagbiag tayo agsipod tayo sunaget nasantuan ken nalinteg ya. Deti namin ti basehan tayo iti biag ngagdanayon di eternal life nga holiness, no? So without holiness, you cannot enter the kingdom of God. Nga sungarod ti challenge ti tao nga nakapokus lang tayo iti biag tayo iti lubong without our proper relationship ken ni God. So ti lang talaga nga agmatter is our spiritual life, and that is the holiness and the righteousness of God. So, kailangan talaga natin na isurrender totally, completely, yung life natin kay ni Christ. Tapos di kastaget, masurot tayo di jay nga pattern. Iti life tayo bilang isang Kristiyano or anak ti Diyos. Okay? Papantayon iti challenge number 3. Nagalisto ti panawan niya, ti oras. Kunana, pud nalaunay managayat ti Dios, pagragsakan ng arod ti panangisalakan na kanya tayo. Gaputa inted na ti kakaisunang anak na ani Jesus. Bayat ti panagaramid mo, panangaramid mo iti paganurutan iti Dios. Sana nadan ka kadimet laeng itiragsak dita pusom. Naragsak ka kadimet lang sumursurot when nagbibiyag ken ni Kristo. So anya dagiti banag no Abraham tapno maparagsak mo met laeng ti Dios, nga dati naragsak ka met laeng nya nga agbibiyag kas may isang Kristiyano. Okay. Wagan tayong wait karod ni Mayan tapno iso ti umuna nga dating challenge number 3. Is the Lord. DJ nga, ti question na nga ro dito, challenge number 3, kakabsat kan gagayem nga, no, naadanak met lang kadi, iti ragsak, iti pusok, iti bayat, ti panangararamid ko, iti pagayatan, iti Diyos. So, inas-assess ko met ket iti heart ko that time, no, naragsak nak, that time na pankam nag-follow up, ken nag-share iti gospel, di lapas, naragsak nak ba nga mga obra dijay. So, actually, ket, ti mariknak no kwan no, ti ada digiti agkumit, ken, no, iti positive side no te ada digiti agkumit naragsak nak talaga nga arati nagkumit adaman kumbaga new souls nga na save through the gospel nga i-share ko when i-share me ket ko na namet diti first sentence na nga pag mga nagayat iti Dios nga pakaragsakan na nga rod ti panangisalakan na kanya tayo. So DJ nga kas iti ragsak iti Dios nga isalakan na tayo. DJ met kas mesa nga anak na nga rabden na laeng nga DJ met ti pakaragsakak nga no adda digiti agkumit wenno ma-save iti soul na wenno dumngeg iti gospel. So nga overall when kakabsat naragsak nak no adda digiti naubra iti pagayatan iti Dios ken aglalo no makita talaga nga digiti ililid ket aggrow da ada ti transformation nga paspasama kanyada ken makita talaga DJ makitam DJ ayat da iti Dios when iti word ni God aglalo no te dapat digiti times na nga kaslang ti urayan da ka ikat da ka payen no tun ano ka mapan so nagragsak DJ nga kumbagat nga marik na which is no ana mampanpanunutek dati nga taragsak na ma-feel ko ita kasi nga tamat itiragsak ni God. So, dati, kumbaga, word ni God, mas pay, more pay di jam no kasi iti mapasamag iti biag tayo. Nga most usar talaga iti life tayo to save others. Di lang kakabsat.
So minsan nga basehan ka absat datay na tay na Christian one nga panagbiag ket kasano ba iti kwan no paningi express mo DJ life mo ken ni iti sabali nga tao no ken ni Kristo naragsak ka kadiba nga agbaling nga Kristiyano niya. Dem no sinsinang ka nga kwa imawat ken ni Hesukristo hangga talaga naragsak. Among pagayatan nga Brian dagiti agdengeg iti sao ti Dios Bible study hangga digiti joy no hangga nga talagang Kristiyano. Okay. So ay bantay met nga rod ni Shane. Sige kakabsat, so siya kadati met point number 3. In-assess ko met talaga iti bagbagi tatay nag-praise the Lord met ka DJ sharing ni Ate Mean nga very joyful nga agugubra ti will ni God. So siya met ket in-assess ko talaga iti bagbagi at the digiti time nga hanak excited honestly speaking ket isu nga very alarming met aya nga siguro iti mafi-feel ko nga mintatay ket siguro te kasla kumakinabayag kon kasla kasjay ket kasla kasla dagiti di ba idi ngamin ubi nga pela ngamin di ba ket DJ nga rod nga mabuybuya kon ti parents ko aglawlaw ko disciple agpal-follow up kasjay tapos idi na try kon very excited na talaga nga na idi first time ko idi una nga ubra and get very very excited. So no i-compare ko met tatakit kasla medyo nga consistent pa iti DJ pagiging excited ko, DJ joy ko nga ag-anak ni God which is isumet iti nakita kakabsat nga maybe tina-mention ni Tito Pet nga kasla righteousness by work tay at that time nga mechanical lang iti pinagubra gayam ti will ni God for physical. Te kasla ko maagubay, like for example nga Roger, imbaga ni ti Mesa Kabsat di Lapas, no mapanag-follow up, pag-share ti gospel, nga very physical lang ba, ti kurang ti prayer, ti haang kumbaga by faith. Ngem DJ, mafe-feel ko met no makashare na iti gospel after na nga maka-follow up kasi ket sabali talaga ti satisfaction na when no iti joy na met nga ma-feel no after DJ yan. So DJ, timet lang anak kada ti kakabsat ket alarming para kanya DJ ada deti times nga haanak nga happy or haanak nga excited nga mangubra iti will ni God. So DJ ti check ko dapat iti bagbagi nga haan nga dapat ti agub-ubay na lang ken ni God for attendance tapnon makita or DJ imba tay righteousness by work dapat ket agubay na lang ken ni God nga all out talaga DJ righteousness by faith and with joy talaga. So DJ met kanya kakadsa. So thank you Shane no. So importante nga i-evaluate talaga DJ bagbagi tayo mo niya nga kwa amo tayo nga aramidan tayo digiti kakastoy nga na sa graduan nga biyag para lang ti purpose lang ni Jacket insalakan na tayo ni God eh. So ano nga roadmate iti response tayo DJ nga love ni God kada tayo. Naragsak tayo kadimet lang DJ nga aramidan DJ part tayo. So ay bantay nga roadmate 10 ni Princess. Praise the Lord. Yet, siya met nga. Deti met. Bayad iti panagaramid mo, iti panaganurutan iti Diyos, na agdaan ka kandimet laing iti ragsak mo ta puso. So, kasi met nga, kasamet lang ni Shane tatay nga, in-assess ko met talaga iti self ko. No, anak ba iti ragsak, every time talaga,
obrek will talaga ni God. So kasang nakitak lang may throughout talaga di obedience ko. I mean, ket throughout talaga di pinag-obey ko talaga kay ni God ket or pinagubra talaga ti will na like di example lang ko man di pinag-share ti gospel. Adda anak ba itiragsak every time mag-share na ti gospel. So kasang nakitak lang idi management talaga nga like ubing nag-start ka siya ubing talaga ket hindi ulo na talaga kakabsat ket ada talaga di joy every time makashare na kiti gospel nga nag very anan basta nag very satisfying no every time nga ada iti agkumit kasi ket ada talaga sabsabay talaga di joy nga ma-feel mo ngem habang met di garod na dumakdakkel nakmet ket kasalang ada dumaket hangkot met ma-feel talaga di excitement kasi kasang met met kasamet kini siya nga duma talaga ket ada talaga di instances nga like agubra naklati will ni God like pinag-share iti gaspelan tapos lang ada talaga maipakita kasi ba tapos ada lang makuna kasi so nga very when met ang ano tatikab sa tinga siya nga very alarming talaga di met nga ni God ket kasal ni God nga nakaragragsak napagragsakan na ngayon salakan na kanya ngem tapos siya ket ada di instances nga hanak naragsak nga ubran iti will na kasi nga dapat talaga gayam ket naragsak nakmet every time talaga nga ba every time nga ubrek will na. And pa nakita ko pa nga dadu magamin ket no ada anan ma-feel ko nga mabannog na. Kasang kasi ko ma-feel ko nga mabannog na tapos ada schedule ko mat pinagsisharean lapas ket ada DJ ba haan nga excited kasang ada bannog kasi kasang kahit mo ko mat agdres ngem mapan ag-share ti gospel kasi dapat ket hanggang makadya ti response iti mes ng anak ti Dios. Dapat talaga gayam ti response ko every time obra iti will ni God ket with great joy talaga. Dapat ket adda di heart ko nga mangobra di will ni God nga with joy talaga DJ ba. Ken di willingness ken DJ ben anya garod ti banag nga ana ba idi di banag tapos maparagsak komet ni God. Ana ba di banag obraek tapos maparagsak komet iti Dios. So timet lang imuna nga timata kanya kiti disciple making ba. EJ pinagubra talaga pagayatan na iti dapat ko nga obraen dapat maparagsak ko isuna. EJ lang met kanya kakabsat. Thank you, Princess. So, daduma talaga ket taltalyawin tayo, matalyaw tayo, DJ ko tayo, bagbagi tayo kami niya, daduma ket napannog tayo, kahit taging na, game kitkitaktat tayo, ni tinted na kada tayo nga pan nakisalakan tayo ket biyag ni Kristo natay Samantalang kada tayo ket bannog lang diya sa rason tayo no daduma, kasla unfairmet nga irason tayo, in response ka DJ, inaramid kada tayo ni God. So, adda po mabalin tayo nga irason gumagit, natay nga rod, di ka kay sunang anak na nga ni Kristo, tapno lang kada tayo ket may salakan. And at the same time, di naramid ni Christ is to obey the Lord. Kada tayo, agubay tayo, hindi pa tayo dumating sa punto na mamamatay tayo, no, na nag-share ng gospel, magpa-follow up. So, tapos makikiirason natin na daduma rin, na bando, ganyan. So, hanga qualified. Qualified, di dyan rason tayo nga kasi dyan absat. So nga, okay, ayaban tayo matin ni Duchess niya para iti last challenge, number 3. Okay. Sige. So, syakmet kakabsat. Baka na kami iti first line. Pagraksakan na, nga rod, iti pa nang isalakan kanya tayo, putain dead na iti kakaiso ng anak na ni Jesus. So, DJ Osto, Jim, baka ni Kuya Pet, nakas lang DJ sufferings lang amang mangyari iti shock, kumbaga shock. Nag-basic lang nga suffering, kumbaga kazay. Nigad kat mas DJ kasi di life na talaga in offer na. So, DJ ba nga I should be always reminded ba kasunod DJ joy ni God nga DJ ibaga na ito'y ragstuck na nga na-save na. So kalain ko dapat itatak DJ ba kasi basbasay tatay challenge it kas ng ada guilt ba nga mangyari maramdamak kasi the DJ joy ni God nga DJ na isalakan akit no kitak iyan analyze ko ti self ket sometimes awan basta DJ the feeling nga drain na kazay katang ko ba nga ilat DJ kasi once nga niilat ko DJ emotions ko ket
narigaten kazay iti pagsasarita amin kat SA nga narigat no iti emotions mo ti panalang nga ayun nga I am to please God kasi ayun nga di talaga iti kumbaga ni destin kinyak kino adaman di persecution and trials kailangan ko nga dapat i-overcome kailangan ko ibit iti body tapos ma-please ko isuna so ayun amok nga ayun syakmet ka sa ket ayun bayag met iti ministry ada digiti ag kumbaga ag pangato pababa iti iti kumbaga sometimes happy sometimes haan kasi ayun siguro na bayag met iti ministry yung dapat kitak nga iso na dapat iti rest ko kanayin ko dapat i-remind self ko nga iso doing God's will is my rest kasi aglalo na diti after studies ket as in evangelize adano ka di ma-feel ko nga drain na yung dapat hanga kazay kumbaga fully nga joyful talaga i-remind ko ti self ko nga happy ni God nga na-save na so dapat ipakitak met nga naragsak nakmet dati naawat ko nga inted ng salvation ba kasi ordered di light so ayun nga kinana na kami iti Wednesday nga rod agbyag amadan iti rag-o ken ragsak nga puta pagayatan ken panggap iti Jesus ama isalakan ka so ayun nito ding nga agbyag nak under kay Jesus Christ so I need to continue living so ag continue nak lang i-please ni God tatno kumbaga maging happy met ni God kanya silang met kakabsat ti nakita. Okay. So, thank you. Anya, dagiti insights and revelation ni Kat kada tayo. So, timet nakitak talaga kada di challenge number 3. DJ ayat ni God niya nga inubrana, impay na iti sa lubungan, panagayat na kada tayong inyong ferna ni Christ, no? Halang offering ko niya, kuno diket nag-suffer at the same time na tayo just for us to be saved, ya. O tapno lang ti kastaget maisalakan iti sa lubungan. So dapat may appropriate met DJ life tayo ka DJ nga inyo for ni God kada tayo for our salvation. Datayo iti datayo ti gumawgawawa iti pan nakaisalakan datayo iti agkasapulan. Ngem tinang solusyon data inted ni Apo Dios kada tayo ti solusyon. Ya nga nalaklak hangan narigat kanya nangem babayin iti ayat na aramid no natay di giti may sa makita tayo di ayat na inpaay na kada tayo babayin iti death no ken di dara ni Christ so anamit nga ro iti response tayo kadi nga ayat ni Apo Dios kada tayo So nga tilang response tayo is our obedience. Isu ko nagtatay nga ti obedience obedience tayo, di part tayo, hantayo pa nga dumanon talaga diti talaga nga kaslabaka nga agar-arado ti kuana nya rigat na. Oo. Nga hantay nga dumteng nga DJ inaramid ni Christ nga sufferings eh. Diba? Ag-share tayo lang alam duman no kwa mapahiya tayo when no talaga nga hang i-value ti daduma aget agragsak tayo latta agsipod ta iyo araramiden tayo di pagayatan ni God di ba so awan talaga iti makabothered kada tayo in response kadi ayat tayo kanya Apo Dios iso nga agkwa tayo agsuffer man tayo agpursigi pa rin tayo ije nga mabless ni God makita na di heart tayo nga totoo tayo na nakikipagrelasyon sa kanya, totoo tayo na anak ng Panginoon na kahit minsan nagsasuffer tayo konti pero ino-obey natin siya, di ba? Okay. So maraming salamat muli at ayaban tayo nga rod ni Kwan, medyo madandanagan sabit ni Princess. Ha? Ay sino di Kwan, ni Shane Gayam, di Kwan niya, ni Shane iti DJ summary and application. Welcome again, Shane. Praise the Lord. So, summary and application, timit lang
naanak ka datoy in general kakabsat ati talo nga point tayo tata. Na-remind lang amin di verse nga Shane? di Roman. Ay, Tito? Hello? Naka-off Shane, naka-off. Precious? Mga sabi ni Precious eh? Ala, pagpalpahit na pala, basit. Madi ba, Tito? Okay. Yuan, Tito, okay mayat na. ka, no? Sige, continue. Sige. Okay. So, DJ nga rod Mangignak Shane? kakabsat. When, Tito? Okay. Sige kakabsat, ituloy ko DJ summary and application. So, DJ, adalang amin team matak kanyak met nga Mayat. verse. Mangignak? When, Tito, mayat? Okay, so, DJ, ada team matak lang nga verse kanyak Mayat. met Okay. recent. Mangignak? Nga verse, di Romans 9 verse 18, nga kuna na di nga min kakabsat ket, therefore, God has mercy on whom He wants to have mercy. So, di jay nga very blessing talaga met nga ada tayo ditoy, in call na tayo ni God, and ti pagiging child ni God or pagiging anak ni God Bayad ket nga rod ko na. blessing isuna or haan isuna nga burden, never isuna nga burden, isu nga dagiti namen mention tatay nga ada dagiti times nga mabannog, ada dagiti times nga kayat iti give up kasi in obedience to God. DJ nga haan dapat nga paslang haan isuna nga challengen kasi DJ nga rod nga being a child of God nangyegantay iti gospel. And adatay ita ditoy ket blessing and privilege talaga isuna nga na choose or chosen by God. Isu nga timet lang encouragement ko iti amin kakabsat, DJ nga rod ada iti challenge iti free will, inikkan natay ni God iti free will or ti free nga pinag-decide on our own, but DJ encouragement and learning lang talaga nga we should always choose God kadigiti amin nga choices nga kung umay kumakanya tayo, maitro-tro kanya tayo, dapat ket ni God lang talaga iti i-choose tayo. And kasanga ro di passage nga naa natay recently di 1 Timothy 4 verse 15 kakabsat kahit kumit lang nga ibasa nga kunana ket ited mo ang maminpinsan ti bagim kadagitoy ket isu dalaeng ti asikasuwen kunana. As child of God, as children of God nga DJ dapat ket willing tayo talaga nga mangi-surrender met iti biag tayo ken ni God and we should obey Him with joy in our heart. So, DJ met lang iti maibagak kagayan ket Kuya, Kuya Pet. Anak mang may isa. Hello, Kuya?
Precious, mangignan. Ren, kuya. Okay? Ay bantayon kakabsat ni Princess para mag-present ng gospel. Pwede? Sige, kakabsat, naimbag nga rabi tayo manen. Ket adagtinak nga manggidan kada kayo itinimbag adamag may panglip iti panagay iti Dios. Ket napadasan nyo man kagayem iti nakabasol iti naganak yo. Asa siya mismon when akas mesa nga anak ada talaga digi instances met ang makabasol na kanyada talaga. For example, no dagi masumbata suda kajay ket after talaga tay sinungbat adda ma-feel ko nga guilt nga iso dadto ti reason na apay mabainak mga approach kanyada. Tay mabain ka nga umasidig ag sorry kasi ti amom ket haanda nga aksepen kajay. Ngem na-realize ko lang kagayem nga anak da tayo nga at the end of the day talaga ket orurayan da tayo nga mga approach talaga kanyada kajay iti pinagayat iti naganak tayo kada tayo. Ket amuyo kadimed kagayem no kasano na tayo met ay ayaten iti Dios. Nga God already mark you as His son, kajay na tayo ay ayaten iti Dios. Taturi kasano tayo nga manakabasol, ore kasano tayo talagang undeserving to be called talaga nga son of God, ket gapu iti basol tayo, ket He still choose us talaga to be His son. Ket itan gagayem, ada siguro met dagiti questions you or like doubts iti self you, like mabuteng kayo masirig ken ni God kasi nakabasol kay garod or adoy tinobra abasolen or kasi feeling nyo ket narugit kayo unay kajay. Ngem ti Dios mismo ni tinang i-declare a pagbaliren na tayo anak na. Akas kuna na di Ephesians 1:5 nga inkadbengen ti Dios a babaen ken ni Jesucristo pagbaliren na tayo nga anak na ket anak na daytoy ti pagayatan ken panggep na. Ket sino ba ni Jesucristo kagayem? Ni Jesucristo iti nangbayad amin nga basol iti tao iti cross Calvario tapnon maddaan iti tao iti new nga identity. Isu da identity akas mesa nga anak iti Dios. Ket ijay nalawag met kadeta sa una gagayem nga babaen talaga ken Jesucristo pagbalinan na tayo nga anak na. Isu nga haan tayo dapat nga mabainen nga umasareg iti Dios kagayem kasi anak na tayo iti Dios. Ket kasamet ijay din bakit garod nga like parent can anak relationship nga they still accept us no anya no or they still accept us for who we are talaga or nakabasol tayo kenyada. How much more talaga ken ni God a mas bigger tay love na kenya tayo, di ba? Kasi tay love ni God kenya tayo gagayem get much bigger and alive kaysa di love nga iteted tinaganak tayo kenya tayo. Ket no adaman dagiti nagbasbasulan nyo or dagiti basol talaga nga isu iti feeling nyo amang deprive iti pinag-draw nyo iti Diyos ket agrepente ng gagayem, agrepent lat ubraen. Ket kasano garod iti agrepent ken i-accept ja identity ken God. Aminem nga sika ket managbasol ket agbabawi ka, mamati ka nga natay ni Jesus nga anak ti Dios, natay para ti basol mo, agdesisyon ka gayem ket awaten ni Jesus akas Dios ken mangisalakan iti biag mo. Ket agyaman ka iti pan nakapakawan dagiti basbasol mo, iti baro nga identity ken biag an naawat mo. Ket itan gagayem suruten dakgar iti mesa nga kararag, agkararag tayo garud amin. Amami nga nalangitan, amin nagkasakit managbasol, ket pagbabaywak amin dagitoy, mamati a kasi kaket natay, tapnon mapakawan amin na basod ko, ket agdesisyonak, awatik ni Jesucristo, akas Diyos ken mangisalakan iti biag ko. Agyamanak, iti pa nakapakawan dagiti basol ko, ken iti baro ay identity iti baro nga identity ken iti baro a biag a naawat ko. Eto iti kararag ko, itinagan ni Apo Jesus, Jesucristo. Amen. Ket praise the Lord kakabsat, no, kayat yo iti mas nanuneg talaga nga relasyon ken iti Dios, feel free lang talaga nga mang message kada kami or kadeti nga
page, kadati nga page, ha kayo mababain kakabsat. Praise the Lord. Okay. Praise the Lord. Thank you, Princess. Mayan, Shane, and Duchess. So, dati kakabsat, dagiti, dagiti review tayo. Dagiti nagsasalitaan tayo data. Babae niti dating topic review. Kaya sampai kumata ko, ado dagiti naawatan tayo, ado dagiti napalagipan tayo, ken nawayawayaan dagiti panunot tayo niya nga magsurot ken Apo Dios nga bilang anak na ket agbiag tayo met nga sipupudno ya agbiag tayo nga nasantuan ken nalinteg iti matang ti Dios. So dagiti ko tayo kakabsat, reminders tayo when no announcement. So Lifeline every Wednesday 6:15 to 7:15 via Facebook. And yung Lifeline topic natin, so ito yung schedules natin every Sunday. So meron din mga ibang grupo na gaganap no every from Thursday. So just after the Lifeline Thursday to Tuesday. So meron din tayong DIPF or Day in Prayer and Fasting every first Saturday of the month. So di kalman kakabsat. Nagkaroon tayo ng DIPF. Freedom in Christ, so every last Saturday, no? So July 30, ito yung next Freedom in Christ natin. Di kita pay hanga naka-join, masapol nga ag-join tayo detoy. Tapno di kasta get ma-free tayo. Di kita waste ni Satan, no? Nga mangban-bandage ito obedience when no growth iti may nga follower ni Christ, when no anak ni Christ. Then Sunday worship service face to face 8:30 to 10 a.m. or live via Facebook and YouTube. You are all invited mga kapatid. And then Pisol class every Sunday. So 1:30 to 2:30. So dagiti kakabsat, dagiti schedules natin na mabalin yung paki-tabunuan, paki-joinan, no? You are free no to join and tapno di kastay ket umununig pay iti relasyon tayo ket pan nakamamutay ken ni Apo Dios. So awagan tayong kakabsat ni Mayan para iti closing prayer. Kumararag tayo. Amami amanagayat, agyaman kami iti dayto nga nalpas nga aramid. Agyaman kami iti working mo, iti tumunggal may sa kanyami, ken even digiti imparealize mo kanyami, O Lord God, nga no aduman digiti nagkurangan mi akas mensa nga anak iti Dios, O Lord, mamati kami nga adda ka nga kanayon tita nga magtulong kanyami nga mangpunno amin ka dagitoy, O Lord God. Ket agyaman kami met kadigiti amin nga viewers nga nakipag-andangay kanyami until nanalpas iti nga aramid, O Lord God, ket italek mi nga rod ken ka Father iti transformation iti tumunggal may sa kanyami nga kada mesa kanyami ket agtultuloy laeng nga mangubra iti pagayatam nga kas nga rod mesa nga anak mo ket pagragsakan mi met no ana digiti pagragsakam, O Lord God, ket tulungan na kami nga rod Father nga ma-fulfill iti pagayatam babaen iti panagbiag dayti ti dawat ken kararagmi itinagal ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. So dati kakabsat iti nagpatinggaan dati nga topic review. Okay? Siyak ni Kuya Petyo, magkaroon amin. Mayan? Siyak ni Ate Yumian. Princess? Thank you kakabsat iti pinagbuyayo.
Hello, Princess. Kabsat. Siak ni Princess. Princess. Duchess. Hello, Kalsat. Shock ni Duchess. Ket nagyaman ng oras yung napuya kayo. And God bless everyone. And Shane. Ken siak ni Shane kakabsat. See you next time again. God bless God you. bless everyone. See you again next Sunday. Bye-bye. God bless you. Bye. Bye.